De. Welcome to my back to YouTube channel. To pini a-vlog along ke ajo vlogs penang lo lapen pini abang ke birthday tho, lasi birthday gift aphan non market dampo lapen nanglang chuna pisi nangpaklang ma antle dam chuna. Non abang ke gift aphan kanghong lang lapen pisi abang thaku pen ke non abang ke choi ayu nangpang vlog gift tap su ga chitang ke nanglang chuna gift ke nam chuna dam chuna. Lake birthday gift nangponpo lapen pinso aphan. Gift la nangponpo. Serak, serak. Sporting pen. Pen. Pen ke la. 2 years. Ingvai ne jo. Lama. Son ho. Jo. Choklo, balai ta choklo. Imane? Packing abang. Packing lo, packing lo non. Nam tai lo non ek aro belek gift nangpon lang tho jirpo atum non. Itum abang ke choi pen, half pant nangpon-etlo. Pilo? Car. Car. Battery pupu yan na. Remote. Remote. Oi, oi, theklam nang bola kaphrang ke. Oi, Saijo. Eitu, eitu, eitu. Gift ke nangponlo, birthday aphan. নহয়, এই কাৰ লগত? এইফালে আনচোন, এইফালে আনচোন, এইটো, অ, এইটো। Pilo. Pilo nangponpo gift. Non dukan kimi khulilo. Nangpo jo non ke gift ta nangpon-etlo ajat alam bang thom jo. Uni ekta gari salaipo. Tamang den ta al place ande kali tama. Birthday atum ahem nat kilutlo. Oh bhai. Kelelo, kelelo. Hello. Oh. Birthday di. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So guys, asapvet birthday sitame nangpaklang pon longlo, adap sitame nangtum nang aja join lo, penang ban tum ban cake chupon lo, lapen asapvet a video sitame ban. Pini a video ke la-an avelo lapen next video le chetong thunang lapen. Te hon cake ke cholo lo.